Rangsina Rongphar. Chai, chai lep te lang mati. Hala, don marli ho. Pakka lo gadi ya, thik lo di. Pik ni adung anam pade. Arje mepik. Ale yo nangchetong ne lo la. Kali ne choi si bande namane si ne ngan chingthum lo. Kheroni si do ya non abangke Arleng kachinghon, Arleng kachonghong lo. Ne dak pen bara pet do ya lo. Ni, sono bang. Uda ya. Bisang holo lata. Ne korte lo. Si non Arleng inut banghini nanglele la, nanglele la, matha la teman tekang hong ter. Wah. Kopi ai bi mang dada ha? Inspection Bungalow. Inspection Bungalow ha. Kolang me hem tiar lok lo di. IB, another IB is making now. Langmepik adim tadi ka. Lapu ke limu arong lok le. Hala kai ni bang e. Arang chu igala suni lapu mati ka ha. Ne mek pusitame me chet lo amat non abang asapso juilong chet pu ya neli pusitame. Non abang ke dak elo nelitum. Kita. Labangso alun album along abang ke ching nijirpo chingbai si makeup artist lo. Arje mepik non lo. One of the best makeup artist. Puspa ma, Puspa ning da o manang ta. Ha? Dokde. Jukka nahi ko ha, kasam jam ti. Oi. So dai la. Nephan na support. Lang tha o ko nang ta. Mala. Lang ta. Makeup pame oi. Makeup pame ma oi. Makeup ta pame. Kita duduk ya. Anang cho mana? Chingbai jimi. Oh. Ni an chodet tiga naharam de. Naharam de ma. Nangning me-o pu na. Arni pen me-o, arni pen me-o. Sanja arni do. Arni do ma. Ante pini bang koson arni keme ba arni heno la. Pini keme ta pone, ke ta pone. Pulo medium. Ke non neli dung kedo abang ke labangso album along actor. Mate. Kalang lo, actor lo, actor pusi pupo. Karbi achoi chingchoi lep te langmepik. Karbi achoi chingchoi lep te langmepik. Hala, don marli ho. Pakka lo gadi ya, thik lo di. Lasi anso si support nang labang laso a video abang ke nangpi-ik phit pu nanglitum aphan ketang mate. Tangkai kai lo bo? Tangkai kai lo bo, lo un le non. Alo yo, nangchetong ne lo la. Kai ne choi si bande namane si ne ngan chingthum do. Je, je. Nang vlog are yo, ne choi nang vlog are. Good morning. Good morning. Adap keme. Adap keme. Anso si a video ta kelang aphan choningri lo. Skip ri no please pen la pen la ake ar bai pave no. Thalang. Kai kai le thana bang chingbai. Nang tha. Tangkai kai lo ma tangte. Tang pe kai pe kui lo. Kai pe kui lo di. Matan kepu actress Phurkeng Lengpi tame. Kardom, kardom, Karbi Anglong. Tang lo. Lapen pini laso akut pen ne chelong do ma. Chelong tan an. 20K subscriber keleng pusi laso akut nangchingchoi lo dei. Tangkai kai lo bo? Tangkai kai lo bo, lo un le non. Shooting pangcheng bomlo. Direction lapen ke cameraman, lapen ke lapu abang ke actor lo. Yo, bike pen kedam a-scene si paklang ponpo. Actress abang ke semak damen, Kachonghong. Pulka. Actress amen ke Kachonghong ba. Kachonghong lo lagi. Ang phone lo. Chalo pu bang lo de non bang. Alam lar na. Cheng bomlo, lapen ke alanglitum aphan ahirjume hangpidunlo nang don marlitum. Ansose keklem me kedam meji aphan. Dei. Birthday di. मेरे दिल भी कितना पंचम है। Pangcham veli. Ante. Non abang ke kaprek adim nangle-iklo ya nelitum. Karbi Anglong havar. Karbi Anglong havar lo. Hi everything. Son bo. Lason lo. Adim abang ke lapu helo yo. Thengpi, thengphrang ave. Do pusitame kom-o, langmesen yo. Bread chuma. Chumi ma. Nyan ente. Ante, oh. Mo pen nangchenam thenghe de. Kaprek a-location. Nunun bantha to. Vir un-e, prai un-e, langthan e. Seng arlo kedo nangthan e. Nang ta chinine ason nangchekrong ri. Actress an panu nelo ma ijir ba. La la, bola kana tak ni. Kachetong pen. SK, paya arun. Paya chadu. Paya tha SK, SK, paya tha. Lapen lapu actress lo. Aduk dopiklo paya. Shooting bomlo. Adim abang langmesen ano. Lapen ke puthot chetong thilok lo. Pu Rangsina Rongphar. Yo. Pu alangli singer, Karbi Anglong chethangnei singer lo pu alangli ta. Kalang, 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 kalang. Kardom de, Karbi Anglong arat atum. Lalo, alangli alun ke famous karju me, ong famous pi lo, mane anuttin angholong ta lun thek lo ke. Yo, puya de. Okor pi kache, ne ke nang pharman lo de. Raje ke me ni nang ne, puya de. Neman pon penan ke. Oh, neman pon ke. Piningan ke ne ta pas lo pe. Thank you, thank you. Non abang ke actor. Actor abang pai make up pangcheng bomlo. Langmepiklo ta non. Langme chalo ma? Langme chalo. Lalo don marli atum, non abang ke actor, actress, lapen ke cameraman atum aphan an sitame choro nangji, alanglitum kachingki lapen keklem kedam ke bang, abang ke free pikpik, lasi neli pusitame ning arongdunlo lapen ke ning aklong pen alanglitum aphan suri suri kurvangthu pajirlo, lapen ke nanglitum aphan mate ladak nangkelangdun arat atum aphan choningri abang ke lapu helo. Jongsi neliphan nang support-ji pulote labangso video nang share pitha, lapen ke views abang nangpalong pidunnon. Lasi nanglitum aphan ke neli ning sampik, neliphan nang support dun lapen ke nangkelang pidun ver arat atum aphan. Lasi labangso video abang ke ladak si ingtonpon-ikokpo. Lasi dome thakme, kurvangthu. Kardom.